When we recite Sri Ram Stotram, we are not just praising the divine, we are invoking the higher qualities of Sri Ram's qualities of righteousness, compassion, and inner strength. This stotram is a reminder that light always prevails over darkness, and that divine grace flows wherever there is sincerity and devotion. Chant slowly, let every word settle into your being, and allow the energy of Sri Ram to awaken the calm, courageous, and loving presence within you. Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Shri Gurubhyo Namaha. Shri Ram Stotram. आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम् आर्तानामार्तिहन्तारं भीतानां भीतिनाशनम् द्विष्टां कालदण्डं तं रामचन्द्रं नमाम्यहम् सन्नद्धकवची खड्गी चापबाणधरो युवा गच्छन्ममाग्रतो नित्यं राम पातु स लक्ष्मण नमः कोदण्डहस्ताय सन्धिकृतशराय च खण्डिताखिलदैत्याय रामाय पन्निवारिणे रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीतायापतये नमः अग्रतपृष्ठतश्चैव पार्श्वतश्च महाबलो आकर्णपूर्णधन्वानौ रक्षेतां रामलक्ष्मणौ रक्षेतां रामलक्ष्मणौ रक्षेतां रामलक्ष्मणौ